Shalom, horas marihita saluhutna di hamu kadamang dohot dainang manang di dia pehamu maringanan tangiang nami toktong mahamu di bagasan hai pason dohot pangaramotion itu hatta Yesus Kristus. Adorakso taparade hatan itu hatta jumulu mahita martangiang. Asini rohama di hamu dohot dame siad debata amata dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Hatan itu hata nagabi jamita di partangiangata na laus epistel di minggu palimahod dung Trinitatis ima di tanggal 20 Juli 2025 na tersurat di buku Amos bidualu ayat sada rodi ayat 12. Jala topik ni minggu memilih tohab na umuli, memilih bagian yang terbaik. Hujah marihita sonoma didok hatani tuhata. Sono do di pataridahu tuhat jahuba tuau idama sadahirang na marisi perbue naung malamun. Jadi nina ibanama ahado nani idam aliamos. Jadi nikuma sadahirang marisi perbue naung malamun. Dungi nina jahuba matuau nunga jupang hasisipul ni bangsoku Israel. Dangbe marsobu-sobu au mida ibana. Jadi diari nasa sadai adukonon nasidama aka edde di joroi nina Tuhan Jahuba. Dibahen hinadia ni bakke. Sip songoni ditipalhon margugun-gugun. Tangihom mahataon hamu aliaka na mangarohai halak na pugus jala disiapon halak na dangol di tanoon. Akan namadok adiga pe ulaning salpu poltak ni bulan asa manggadis mehita. Adiga salpu dohot ari sabat asa taruk kapsopo paremean. Laho pamemeton solup jala pabalgahon arga dohot mangasi marhitesian hatian si pauto oto. Laho manuhor halak na parir alini perak dohot halak na pugus alini si patu sapasang. Asa tagadis lapung sikat ni eme. Nunga pola marmangmang jahuba tu hamuliau ni si Jakob molotung halupahonokku be saliling-liling na akapabahenan nasida sudena. Tung sohumutal ma tanoon taringot tusi manang somargudopong nasa pangisina gabibicat songon batang aek nil sadok tanui jala margalubang jala moru songon nil ni Misir. Diari nasa sadai nina Tuhan Jahuba suduk ma mataniari di hosniari. Jala pahulumokku tanoon arian. Paubauku ma ari raya muna gabe pangadungan. Jala saluhut edemuna gabe adung. Jala alitonokku tu saluhut goting muna ulos hori. Jala hapal palon tu atas saluhut ulu. Jala bahenokku do songon hangaluton marhina magohon anak sasada. Jala ujung na songon ari hinamago. Idama rodo akari sugut nina Tuhan Jahuba tongosok kuma haraparo tu tanoon dada haraparon di sagu-sagu manang hawasod di aek ikod di akahata ni Jahuba do. Naing bigyon na niyan. Jadi maduado ma nasida sian laut nasada tu laut nasada nari. Jalasian utara tu habis saran diliati nasida mangalului hatani Jahuba nian hape laos sojupang nasida do. Ima hatani tu hatta di hamuak kadongan sahapor seaun dak sude jolma olo di paimon. Dak sude jolma olo di picang ate. Atik pe siad dalan na dunian na paingoton dohot na mamicang ibanay. Contoh na rupani di paingot inataima amatana asaunang besay marisapi. Ahamadido amatay
Asa di boto hoda parjulu duau sahau tu sigareton daripada tuho. Mamitornin na rupani. Roma inatay mga lusi. Tole ma mula songoni. Isapi ma asa mate ko. Roma musia matay mga lusi. Bahurwa mulo mate. Sonaho mate. Audo. Ninda marupani mardongan muru. Akhirna di pahohom inatay nama. Aydang tardok hata. Ima jorupani sada conto na mekmet akamang dohot tamuinang daksudi olo di paingot. Unang pangani ninna mamitor sulpa do dia lusi buah huroha so pamangammu mitor ninna rupani sipata gabe olo ma marsobu-sobu jolmai ay dido anok kata gabe laos ido dalan na rupani mangaliay. Suaksoni ma natajaha di buku Amoson ala di paingot si Amos do bangsoi dohot akapartugina gabi sugudu rohana sida marnida si Amos. Atik pe tohodo na nido ni si Amosi. Tohodo pisak-pisang na pinasa ni si Amosi. Pola do di palau-lau si Amasia ibana siala pisak-pisang nai. Lau maho ale paralatan. Maporus maho tutano juda. Jala disi maho mangan sagu-sagu. Jala disi maho manurirangi. Ima rupani didok si Amasia tu si Amos. Budi tayi dan not di Amos pito 12. Alainak pesongoni dang macohot ibana manurirangi dohot pasahaton pisak-pisak tu bangsui. Tetap do ibana menyuarakan kebenaran. Atik pe sugu rohani bangsui dohot akapartugina sida mabigisa dohot marnida si Amos. Jadi hita pe akamang dohot tamuinang ba martiruan tu si Amoson ba unang mabiar hita pasingoton na sala ate. Unang mabiar hita mamicang molutaida sala. Unang laos tapahohom, unang laos tapasoburu pani, unang olo hita holan na mencari aman ate. Arong dojol maon holan na mencari aman sajo mabiar ibana dihasugon halak. Imajo sada nabuita putihi marhite turpukon. Hamak kadongan ditudu debatado si Amos gabe ula-ulana laho pasahato tona nang pisang-pisang tu bangsoi. Atik pe dak sahalak panurirang ibana jaladang anak ni panurirang. Alai ibana do ditudu debata laho paingot to bangsoi. Jadi ninna si Amos mamangalusi si Amasia dang nian panurirang au jaladang anak ni panurirang au. Halak parmahad duau jalana papungu-pungu perbueni hau attajau. Dungi dibuat jahuba ma'au sian na mangadu biru-biru jala didok jahuba tuau lau maho manurirangi dopak bangsokku Israel. Soni marupani secara singkat taida anod di Amos pitu 10:15 pajuwot tu si Amos. Jadi macetakas do didok ibana dang panurirang ibana jaladang anak ni panurirang ibana sahalak parmahad do ibana jala si papungu-pungu perbueni attajau. Alai ibana do rupani dipilih debata laho pasahat totonana lapatanna bebas jala berdaulat do debata mamilit manang ise pedidok rohana suron na tuaka ulau na dengganiate dang ikon holanaka na martohonan misalna na martohona pe buido pilito ni debata gabe partonaan na dakolan perhaladu na ate naso parhaladu pe buido tudo ni debata gabe ula-ulana lapatan na sudidu hita terju laho pasahaton tonani debata namangihut nabui taida siya turpukona kamanginang dang marsobu-sobu debata dihajahaton ni parjahati jala dang marsobu-sobu debata diaka parniaha parniaka jolmai terlebih na targuar na pugus na dangol na parir jadi selalu do berpihak debata tuaka na pugus tuaka na dangol dohot tuaka na parir jolma dorana jujut dang berpihak tuaka iya teh jala idu na taida nuaing
di bagasa turpukon istilah na rupani si tujang nagadap duang gojol maon ngagadap di tujang musete ngapugus laus ido rupani di roha-rohai diinjak-injak di hata Indonesia nungadangol alai laus ido na disiapun dibinasakan ngaparir lemah alai laus ido na dipauto-oto jala digadis seharga sapasang sipatu manaki di bagasa turpuki molo di hati Indonesia kaus kaki do malah rupani akan nasida do na diperas ditipu jala diperlakukan tidak adil ahaso tarrimas debata mabigi jala marnida pangalahu si songoniate dangadong perika manusia di nasida seharusnya nian memanusiakan manusia do nasida alai lau sebaliknya do na masa dianggap do na pugus na dangol do na pariri say songon hewan sa tabi rupani diperlakukan songon binatang nasida di surirako debatama na ikon uhumon na bangsoi dohot akapartugina na so berpihak tu akan na pugusi tiki panguhumon si pamasaw ni debatai dipartudus menaki tu sada hirang na marisi parbui naung melamun songon parbui naung melemuni songoni matikini debata lahomania pun nasida. Jadi molo tabereng di ayat 2 di dok nunga jupang hasisipul ni bangsoku Israel dangbe marsobu-sobu wau mida ibana. Ima rupani di dok di ayat 2. Molo di hati Indonesia di dok aku tidak akan memaafkannya lagi. Tiada maaf bagimu naninai rupani. Lapatan na kejahatan tu akan pugus nadangol dohot akan pariron ima kejahatan na soter maafkan. Anggojo olo do pede bata memaafkan. Jadi boy do ita bereng di bidupitui ay pola 5 hali penglihatan panurirangon na sahat tu si amosiate. Anggo penglihatan na parjulu do na paduahon dimaafkan dope. Alai na patuluhod do na paupaton ay paupaton man ay turpukon tiada maaf bagimu. Marpangulah hidup rohani debata marnida nasida. Alai ala songonima sikap doho tindakan nasida tu akan napugusi barangolo debata marsobu-sobu disi. Ikut jalon nasida do uhum hobartu pabahenan nasida. Dia mauhum si pamasaun ni Jehovah tu bangsa Israel. Adong matulu uhuman tu bangsa di dok di bagasa turpuki. Na parjulu molo ta sederhana rupani molo di hata Indonesia tersonom mananeng dohonon na akan terjadi gerhana matahari. Jadi molo di Alkitabi langsung dorupani di dok sone akan terjadi gerhana matahari. Di ayat sia di dok diarina sesadai ninna Tuhan Jehovah sudut mataniari di hosniari jala pahulumoku tanoon arian. Jadi molo makulum mataniari di arian tu na terjadi do gerhana te. Na padua di dok Tuhan akan mengubah suka menjadi duka. Biasanya duka menjadi suka dua te. Anggoon suka menjadi duka. Bau-bau kuma ari raya muna gabe pangadungan jala saluhut edemuna gabe adung. Jala alitonok kutu saluhut koting muna ulos hori jala hapal palon tu atas saluhut ulu jala bahenok kudo songon hangaluton marhina magohon anak sasada jala ujung na songon ari hina mago deido didok dia isa pului jala napatuluhod didok akan terjadi kelaparan rohani haraparon di hatani debata. Idama rodo akari sugut nina Tuhan Jehovah tongosokku maharaparo tu tanoon dada haraparo di sagu-sagu manang hawaso di aek ikut dia kahatani Jehovah do naing bigion nanian ima didok rupane. Jadi anggo rapar di sipanganon hurangan di sinumon ne biasa doi alai molo rapar rohani didok bah luar biasa beyate. Ahado nanang dohonon natuhita marhite tutu nanang dohonon natuhita dang marsobu-sobu debata dia kahajahaton ni jolmai.
Jala ikut jalo onna do hobar tu akada niula nabe. Jadi unak pala mangiburu hita rupani akamang dohot taminang marnida siulahon hajahatone ditikina uhumon ni debata doi hobar tu hajahaton nasida. Molo sopitor di uhum dope taiden waing mungkin dang malamud dope songon nanido nanakin rupani diturpuki. Jalana parpudi nanaing dohonon natuhita marhite turpukon ima sai tahari kotima pajongjong uhum hasitongani berlaku adilate. Jadi keadilan marlaku di sude. Jadi ikon adil dohita tu sude. Dohot mangulahon holong marado podongan. Sopola marnida-nida bohi, sopola marnida akaha adongonna. Ima rupani nama cayargan waik taida di bagasat turpukon, maka jongjokon, maka rikoti, maka jongjokon hasitongani, dohot mangulahon holong marado podongan. Jala ido tohap na umuli, songot topik ni minggu tai. Itu bagian yang terbaik na ikon sipil litota. Atong margugu mahita, mangulahotca. Amin martangiang mahita. Moliate madiho Tuhan dihatam na hubigi hami. Saya pasu-pasu homai paurato di bagasan rohanami bi. Asa di parbuiho katami parbui na dinggan parbui na tonggi. Di bagasan Yesus Kristus martangia kami tuho. Amin.